Mida? Hakkame rääkima Eesti YouTuberite esitlusauditooriumi ja privaatsuse tajust. See on Liisa-Maria Muuli bakalaureusetöö Tartu Ülikooli sotsiaalteaduste valdkonna ühiskonnateaduste instituudi ajakirjanduse kommunikatsiooni õppekava. Juhendaja Maria Muru-Mängel, Emma, Tartu 2017 tehtud. Siis selle pikkus on koos lisadega 78 lehekülge. Ja sisukord on selline. Sissejuhatus, teoreetilised empiirilised lähtekohad, empiiriline uurimustöö siis, sisuluum 1.1, ussiluum uues meedias, 1.2 mikrokluusid, 1.2.1 YouTuberid, 1.2.2 Eesti YouTuberid, 1.3 kujutletav auditoorium, 1.4 enesepresentatsioon sotsiaalmeedias, 1.5 privaatse ja avaliku hägustumise sotsiaalmeedias, 1.6 uurimisküsimused, 2 meetodi valim, 2.1 valim, 2.2 andmekogumise meetod, 2.3 andmetöötlusmeetod, 3 tulemused, 3+1 YouTuberi tegutsemise mõtestamine, 3+2 kujutletav auditoorium, 3+2.1 punkt 1 auditooriumi roll sisuloomes, 3+3 enesepresentatsiooni strateegiad, 3.4 privaatsuse mõiste ja selle tajumine, 4 järeldused ja diskussioon, 4.1 järeldus, 4+2 diskussioon, 4.3 meetodi kriitika ja teadused uurimise võimalused, kokkuvõte, summary ehk ingliskeelne kokkuvõte kasutatud kirjandus, lisa 1 mõistete ja sõnade definitsioonid, lisa 2 nõusoleku vorm, lisa 3 lapsevanema nõusoleku vorm, lisa 4 intervjuu kava, lisa 5 kodeerimise skeem. Selline sisukord. Ja nüüd siis alustame. Ja sissejuhatus. Bakalaureusetöö käsitleb Eesti mõistes küllaltki uut fenomeni ehk YouTubereid, kelle all peetakse silmas inimesi, kes regulaarselt ise produtseerivad videot, esinevad nendes ja laadivad neid ideojagamiskeskkonda YouTube. Oxford Living Dictionary's 2016. YouTuberi võib nimetada ka Theresa Senti 2021 definitsioonide järgi mikrokuulsusteks. Mikrokuulsus on praktika, mille puhul kasutatakse videot tehes erinevaid eneseesitlemise strateegiaid, et saavutada populaarsus, kuid terminit kasutatakse ka inimese kohta, kes praktiseerivad seda praktikat. Enesepresentatsiooni mõtestamisel on abiks Ervin Kaufmann 959a 2 teine käsitlus, mille järgi on ellu teatud mõttes teatrilava, kus inimesed end esinevatele auditooriumitel etendavad. Inimene soovib üldjuhul jätta endast meeldiv mulje ja seda hoida. Sarnaselt kujutleb inimene sotsiaalmeediast, kellele ta räägib ja kuidas auditooriumiks temaga suhestuda. Liit 2012-331. Bakalaureusetöös uurin, millist eneseesitluse viise kasutavad YouTuberid nii soovitud pildi loomiseks kui ka näiteks privaatsuse kaitsmiseks, millise on taju auditooriumi, kelle end esitlevad. Vähemalt uurin YouTuberite enesepresentatsiooni strateegiad lähtuvad soovist kujutletavat auditooriumi ehk kuulajaskonda, vaatajaskonda, püüda tähelepanu pälvimise eesmärgil või tõrjuda privaatsuse kaitsmise eesmärgil. Auditoorium on üldiselt tähendab kuulajaskondaga. Teemat on vajalik uurida mitmetel põhjustel. Esiteks on Eesti mikrokuuluste praktika YouTuberina uusi YouTuberi olema saanud populaarsed noorte seas, seda nähakse ihaldusvahelise ametina. Tirn Blueberg 2017, TF Meedia 2015b. Samas ei ole veel täiel määral teada, millised on oma igapäevaelu erinevate aspektide esitlemise mõjud pikamaajaliselt. Digijäljed püsivad ja sellega seoses tasub mõelda pikaajaliste mõjude peale. YouTuberit saada või informatsioonil on võimalik õpetada meediapädevusi, mida silmas pidada mikrokuulustuste jälgimise, viitse ja sisu loomisel. Ma olen ka teatud mõttes YouTuber, podcaster, blogi, lihtsalt sisulooja. YouTuberite teemat on küll uuritud, kahtlemata vähem kui uus nähtus väärib, pigem on Eesti keskendatud rohkem blogide seotud teemade uurimise. Must on 2015, Peetson 2019, Rosenberg 2016, Tammek 2009. Mujal maailmas on
uurinud konkreetselt Youtuberit, näiteks Vilmas Vestenberg 2016, kes uuris Hollandi Youtuberit näite nende mõju teismeliste käitumisele. Lisaks on uuritud kuulsuste kultuuri, celebrity culture, sulgudes Briti Youtuber Zolla näitel, Lab 2015 ja Youtuberiks olemise eelised puudusid tähelepanu saamise strateegiaid. Holban 2015, Lundberg ja Söderman 2011. Eestis on Kristo Kaljuvee 2015 uuriv mikrokuulsuste sealhulgas Youtuberit tähelepanu väljumise strateegiaid. Varasemalt on uuringud Eestis keskendunud privaatsuse teemade pigem sotsiaalmeedia keskkonnale. Tervikuna Oolo 2012 minu töö teeb välja privaatsusvajaduste tunnetamise nende seas, keda saadab avalik tähelepanu. Karnaurse jätkab seminaritöös Uuli 2007 pilootuuringuna alustatud. Eesmärgiks on saada ülevaade Eesti Youtuberite esitluse viisidest, auditooriumi tajumist ja privaatsuse mõtestamisest ning privaatsuse kaitsmisest. Töö lisandväärtusena koostasime üheskoos Kaari Permiga Uuli ja Permi 2007 peamiselt Youtube'iga seonduvatest mõistetest sõnastikul. Lisa 1 uurimisküsimuste ja vastuste leidmiseks vaisen andmekogu meetodiks semistruktuuritud süvaintervjuu, kuna selliste individuaalintervjuudega on võimalik jõuda intervjueeritavate arvamusteni. Bakalaureuse aluseks olevad intervjuud viisin 10 Eesti Youtuberiga, kellel kõigil on Youtube'i kanalil üle 7000 püsijälge, subscriber ehk tellija siis. Tellijad nimetatud püsijälgjaks. Siin töö esimeses peatükis tutvustan teoreetilisi empiirilisi lähtekohti, millest on välja online sisuloome erinevaid aspekte, kirjeldab uute auditooriumi käsitlust ja privaatse hägustumist sotsiaalmeedias. Töö esimene peatükk lõpeb uurimisküsimust. Teises osas tutvustan valimi moodustamise strateegiate põhjad ja andmekogumise ja analüüsimeetodi valikut. Kolmandas peatükis on põhjalik ülevaate intervjuude kogutud tulemustest. Neljandas osas toon välja peamised järeldused, teooria ja uue empiirilise materjali põhjal laiema diskussiooni võimaluste edasiseks uurimiseks ja meetodikriitika. Youtube'i kanali püsijälge, kasutades nende meelepärast kantellja, millele veidi videod esinenud eelisjärjekorras püsijälgijate arv on peamiseks Youtube'i kanali populaarsuse indikaatoriks. Samamoodi tuleb teha ka mul see uurimustöö ja sellega ma tegelen praegu ja seetõttu ma ei teegi nii eriti palju neid igasuguseid videoid ja saateid. Leonard mängukanali videoksi ja saateid. Aga lähme edasi. Üks teoreetilised ja empiirilised lähtekohad. Esimeses peatükis on ülevaate sisuloomest uues meedias ja mikrokuulsuste kontseptsioonist. Lisaks selgitan Youtuberite olemust maailma ja Eesti kontekstis. Seal tutvustan uues meedias auditooriumi tajumist puudutavaid teemasid ja selgitan ideaalse ning kosmaarse jälge mõisteid. Kolmandaks tutvustan enese presentatsiooni kontseptsiooni sotsiaalmeedias. Seejärel käsitlen privaatse ja avaliku olemust, selle hägustumist sotsiaalmeedias võimaliku privaatsusstrateegiate kasutamist. Viimaks toon välja teoreetilist empiirilistest lähtekohtadest tulenenud uurimisküsimused. Siis Liisi-Maria Muuli on seda teinud. 1.1 Sisuloome uues meedias. Jõuab vist ära. Sotsiaalmeedia mõiste hakkas laialdasult läbi 2005. aastal, sel ajal peetakse silmas meedia sisu, mis on kättesaadav laiemale avalik. Loovad lõpptarbijad ehk sotsiaalmeedia kasutajad Kaplan ja Haanlaim 2009. 6. Sotsiaalmeedia on ühtses kultuuriline fenomen, mis on vorminud tugevalt info- ja kommunikatsiooniruumi. Boyd 2014. 6.
Tanahem Poitsi ja Nicole Bellis on 27-21, 211 defineerinud sotsiaalse võrgustiku veebilehega teenuse, mis võimaldab indiviidi luua avaliku või poole avaliku profiili, suhelda teiste liikmete, vaadata enda ja teiste kontaktide nimekirju. Palju nendest keskkondadest toetavad olemasolevate suhtlusvõrgustike säilitamist, kuid leidub ka selliseid nagu näiteks YouTube, mis aitavad ühendada 11 mittetuntud inimesi näiteks ühiste huvide ja vaadete alustel. Poid Ellisin 2007. Eesti kasutas 2016. aasta Statistikaameti 2017 andmel 99,8% 16-24 aastastest noortest internetti. 2014. aasta Eestis läbi viidud maailm meedia, jutumärkides on need 3 siis. Uuringust selgus, et 67% interneti kasutusest kasutab sotsiaalmeediat, kui valdavalt on levinud see noorte hulgas. Coates, Clem, Bruulmann, Wegerfeld, Siibak ja Lauristin 2017. Nimelt kasutavad uuringu kõige nooremas vanuserühmas 15-19 aastat 98% ja 20-29 aastate vanuserühmas 90% interneti kasutajatest sotsiaalmeediat. Coates, Clem ja teised 2017. Coates, Clem siis üks inimene. Sonja Livingstone 395 järgi või kriitikud näha noorte sotsiaalmeedia kasutamist aja raiskamise, isoleeriv tegevuse ning halvim nõudnäeks uues meedias pedofiilide ja nii-öelda jutumärkides laste magamistuppa tulemise riski, samal ajal kui vanemad arvavad, et nende lapsed teevad vaid kodutöid. Noorte sotsiaalmeedia kasutajate endi jaoks on sotsiaalmeedia muutub paigaks, kus toimub igapäevane kommunikatsioon ja aja veetmine. Ja see Senft 2012, mulle ka saavad 2, kus meedia andab võimaluse eneseväljenduseks, sotsialiseerimiseks, kogukonna kaasamiseks, loovuse arendamiseks, uue kirjaoskuse tekkeks. Seejuures on võimalik süüa oma mõtted üha suurem võrgustikeni ja saada kohast tagasisidet. Livingstone 2008, 394 sotsiaalmeedia pakub väga palju erinevaid platvormi eneseväljenduseks. Näiteks võime kirjutada blogipildist ja Instagrami jaoks ja laadida üles ise tehtud muusikat SoundCloudi. Ma olen kõike neid teinud ja YouTube'i ka. YouTube on üks sellistest sotsiaalmeedia platvormist, kus toimub kasutajate poolne aktiivne sisu loomine videotena. Tänu YouTube'ile on kättesaadavaks muutunud platvorm, mis võimaldab videote vaatajate kiirelt luua oma kanal, tootame sisu, haarata globaalset auditooriumi, seejärel saavutada ka laiem tuntus, saada näiteks tuntud näitlejateks või lauljateks karjääri 2011. YouTube kombineerib meediasisu tootmise ja levitamise sotsiaalse võrgustiku loomise aspektid, teeks videoga, mis keskkonnas koha, kus saab osaleda sisuloomas, tutvuda omasugustega, suhelda ja arendada oskusi. Xiao 2010-65. Näiteks saab iga YouTuber katsetada erinevaid videote tüüpe, õppida monteerimise, filmimistehnikat ja teha videot koos teiste huvilistega. Jah, täpselt nii. Mida me ka teeme, kui tega saad jälgid või tehnoloogiad, et siis taipad asja. Jah, ja see annab ka reklaami juurde. Brändi reklaamimine, enda brändi reklaami. Iseenda brändi. Aga nüüd siin lõpp. Ja 1.2 mikrokuulsused järgmine kord. Lähme sealt edasi. Ja ma lõpetan.